kita dari kecil sudah hafal yang namanya rukun iman. Ya, Hafal di luar kepala. Dari TK kita udah hafal. Sampai setua ini kita juga nggak akan lupa. Terutama yang paling susah itu untuk mengimanin rukun iman yang terakhir atau yang keenam. Kita dari kecil kita hafal bahwa kita beriman kepada takdir baik dan takdir buruk. Tapi kenyataannya kita itu mau sehat tapi nggak mau sakit, mau kaya nggak mau miskin, mau seneng nggak mau susah. Ini kan satu paket. Ya. Sehat kita dikasih 30 tahun, sakit gigi cuma sehari semalam sudah ngeluh. Waduh, Nah, jadi berarti kita diajarin menghafalkan rukun iman ini sekedar untuk menghafal atau untuk mempraktekkan. Nah, ternyata setelah kita survei ke lapangan, ternyata kebanyakan bahkan selevel ustadz pun begitu dia jatuh miskin, begitu dia jatuh sakit, dia mengeluhnya lebih-lebih. Padahal dia sering menasihatin jamaahnya, kalau ada jamaah yang sakit sabar, karena orang sabar itu disayang Tuhan. Orang yang bisa ikhlas menerima sakit maka akan dicabut dosanya sebagai penghapus. Tetapi giliran penasehat tersebut sakit, ngeluh kemana-mana, bahkan bikin status di mana-mana. Nah, yang ingin saya tanyakan, bagaimana supaya kita itu hati kita bisa pasrah sesuai dengan rukun iman yang keenam. Ya. Laku apa yang harus dijalankan, spiritual apa yang harus dilakukan. Terima kasih. Spiritual apa yang harus dilakukan? ritual apa spiritual? Spiritual. Spiritual. Ya. Apa bedanya spiritual dengan ritual? Kalau ritual itu kan hanya ibadah yang sifatnya seremonial. Kalau spiritual? Kalau spiritual itu hati atau rasa yang harus dididik atau dibimbing supaya hati kita bisa ikhlas. Kalau nggak dibimbing nggak berspiritual. Kan perlu adanya seorang mursyid atau seorang murabi. Nah itulah. Nanti timbul apa khilafiyah nanti kalau pemahaman seperti itu. Gini, ya rukun iman 6. Sampean tahu rukun iman dari mana? Dari TK udah apa? Ya dari TK. Ya. Artinya sumbernya dari mana gitu? Ya dari hadis. Hadis. Oke. Hadis itu sabda Rasul. Ya. Dari Quran. Ya. Hadis itu penjelas dari Al-Quran. Al-Quran itu kan petunjuk. Al-Quran itu hanya petunjuk. Kita biar banyak petunjuk tentang Islam, petunjuk tentang iman, petunjuk tentang tauhid, petunjuk kalau kita tidak bersikap, tetap aja itu hanya sebagai petunjuk. Contoh iman sampai 6. Terakhir adalah takdir yang ditanyakan. Ya, takdir itu. Takdir baik maupun buruk kan datangnya dari Allah. Kalau kita sudah paham itu, harusnya bangkitkan kesadaran jiwa. Ya kan? Bukan kesadaran pikiran. Beda, pikiran itu hanya bisa menerima pengetahuan, baik dari membaca atau mendengar. Gitu. Sedangkan rasa, ini setelah kita bersikap. Lalu ini ada namanya kesadaran jiwa. Kalau kita sudah tahu sekarang, kalau takdir baik maupun buruk datangnya dari Allah, jiwa kita harus sadar dong bahwa kita ini tidak bisa sebagai makhluk yang namanya manusia yang tidak akan pernah bisa lari dari takdir Tuhan. Loh, karena ini nggak bisa lari kan, serahkan. Menungso kan wajar, tapi jangan si kaya ya. Kalau mau si kaya itu ya sama Allah. Kalau serahkan kepada pasarmu, ya lu sakit ya mau. Ya sapi, isfi'ani, ya sapi, wahai zat yang maha menyembuhkan, sembuhkan saya Allah. Orang yang nggak bisa status, ngaplang di rumah sakit itu status ono rene, emang iso waras sih kalau.
Dokter nggak bisa bikin sembuh. Siapa yang pernah bikin MOU ya Pak? Perjanjian kerjasama dokter, terus dokter jamin sampean pasti sembuh. Ada? Nggak ada, nggak usah sombong dokter-dokter itu. Sotoy dulu ngomongin ini. Faktanya nggak ada semua. Betul nggak? Pasrahkan kepada Allah. Kalau memang tahu bahwa takdir baik maupun buruk datangnya dari Allah. Allah itu maha kuasa dan Allah maha sakarpe dewe. Menungso itu mung titahku. Aku sing nyiptakno, suka-suka aku. Karep-karepku tak gawe penak-penak, tak gawe loro ya loro. Dan semua ada hikmah, dibikin enak biar manusia bisa bersyukur, dengan syukur nikmat ditambah. Digawe loro ben iso sabar. Wong iman itu ada dua. Iman itu ibarat dua sayap pesawat terbang. Betul nggak? Yang sebelah sabar, yang sebelah syukur. Syukur tok nggak ono sabare. Pesawat miring. Sabar tok nggak syukur. Miring. Itu pasangan dah lo nggak. Nek sampean kayak sehat terus, syukur terus sampean pesawat miring. Ngene sampean. Betul nggak? Loro terus gak kuat kan. Gusti Allah Maha tahu. Makanya orang-orang arif, orang-orang yang berhikmah, sakit nggak pernah mau minum obat. Nabi Ayub, tahu ya sejarah Nabi Ayub ya, diceritakan. Berapa tahun itu? Puluhan tahun sakit, sampai transparan kulit kan dagingnya entek trotol kabeh. Bener. Apa njaluk waras nang? Kan dia sadar. Gitu ya. Serahkan kepada Allah. Ya Allah, ya Syafi, isfi'ani ya Allah. Gitu. Ya kan? Kan kuludain dawa. Setiap penyakit ada obatnya. Ngantuk aja lho, lu kasih obatnya. Kuludain dawaun. Wa dawaul ngantuki jitakun. Mesti sembuh. Ditakun. Ya. Loh, itu tak betul nggak Pak? Jadi gini, kalau yang hubungannya apa tadi spiritual apa yang itu tidak perlu melakukan spiritual itu. Ya, wah ini panjang itu terus subuh gak rampung ini. Aku di rumah kan ya, katanya mangan gak sih itu. Nggak apa-apa, mangan sih, mari mangan mau lanjut gak apa-apa. Soalnya orang sing udah agak galau-galau pengen pamitan tapi kok gak enak. Pengen itu mulai ono. Ngerti ya, kroso ya kan? Dibatin ya kroso. Ya, Mbah, yang namanya kita ibarat apa? Gelas kosong. Kita diisinya ini sedikit-sedikit. Apa yang diterangkan sama Mbak Yai tadi dan apa yang kita pertanyakan tadi mudah-mudahan menjadi tambah berkah ilmu untuk kita, dan ini cukup untuk bahan evaluasi diri bagi kita. Ya, oke, mungkin kan? next time Ya. kita akan bertanya lagi, Ya. akan mempersiapkan pertanyaan-pertanyaan lagi di Mbah Yai Wiro QQ. Jadi gini lah ya. Mbah. Sementara ini gini, kita break dulu lah. Saya bukan mau bersikap sebagai teko ya, bukan. Tapi mengingat berbagai hal macam-macam. Kalau nanti memutuskan boleh, tapi kita break dulu. Ya, enaknya temenin saya makan dulu. Siap. Masalah nanti habis makan, ya kan? Yang mau pamitan nggak apa-apa, yang mau ngobrol ngorok lagi ya. Yang mau nambah kopi. Ngobrol perihal Yeah. apa namanya yang indah-indah ya kita lanjutkan ya. Banyak kekurangannya, banyak salahnya, saya mohon maaf dan saya terima kasih ditengokin. Silaturahmi insya Allah ini menjadi sebab murah rezeki dan panjang umur. Amin. Salam seger waras, selamat nyilujeng rahayu lir sambikala tebih saking
perlu gitu. Salam sembuh, sehat, selamat, sukses untuk kita semua. Amin. Barokah manfaat fid dini wa dunya wal Akhirah. amin ya rabbal alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ayo makan bareng sama saya. Waalaikumsalam.